Tus ntxhiab tsw ntawm txoj kev hlub EP 18. Ces phab ej nws kuj yog tau tuav nees ej nws tes tawm mus rau sab nraum tus dej uas tsis nco qab, uas qhov chaw ntawd nws yog ib qhov chaw uas tsis tshua muaj tib neeg los hla dhau rau ntawm qhov chaw ntawd, thiab phab ej nws kuj yog tau siv txuj ci ua rau kom tus dej nws tshwm sim muaj ib co paj dej, ua rau nees ej nws thiaj li tau hnov tus ntxhiab tsw los ntawm cov paj dej, thiab kuj yog tau ua rau nees ej nws thiaj li tau luag me me tawm los. Phab ej nws thiaj li tau hais twj ywm nyob rau phab ej nws tus kheej hais tias thib no phab ej nws tau ua raws li phab ej nws cov lus uas nws tau cog cia rau nees ej ntawd lawm, ua rau nws kuj yog tib pliag ntawd xwb tus npau npaim npau suav nws kuj yog tau tshwm kiag hauv phab ej nws tus kheej tawm los, es tus npau npaim npau suav nws ya mus raws rau ntawm nees ej nws sab tes. Nees ej nws thiaj li tau nug mus rau phab ej hais tias tej qhov chaw uas nws txias txias uas zoo li no xws li ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawm no, es nws ho muaj tau tus npau npaim npau suav nws tshwm tau ntawm tej qhov chaw uas zoo li no tau li cas? Phab ej nws kuj yog tau teb rau nees ej hais tias txhua yam uas muaj txoj sia nws muaj tej yam uas nws txawv txav, tsuas yog hais tias nws txawv qhov uas nws nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no, tiam sis mas nyob rau hauv ntiaj teb nws tsis yog hais tias muaj npau npaim xwb, nws kuj yog tseem muaj ntuj tshav ntuj nag caij no caij sov. Es yog hais tias muab coj los sib piv rau saum qaum ntuj thiab tus dej uas tsis nco qab ntawm no, ces nyob rau hauv ntiaj teb nws yog ib qhov chaw uas nws zoo tshaj plaws. Yog li ntawd yog hais tias thaum uas koj tau mus lawm txhua yam yuav mus pib dua tshiab. Nees ej nws kuj yog tau hais teb rau phab ej hais tias kuv twb hnov qab tsis tau txhua yam txhua tsav yav tag los, kuv twb hla tsis dhau ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawm no. Yog li ntawd nyob rau hauv ntiaj teb txawm nws yuav zoo npaum li cas los nws twb tsis cuam tshuam nrog rau kuv. Phab ej nws kuj yog tau rov qab hais rau nees ej hais tias tsuas yog hais tias koj txaus siab ces kuv mam li ua tus uas pab koj. Ces nws kuj yog ua rau tib pliag ntawd xwb ib tsam tus uas nws tiag tiag ntawd kuj yog tau haus cawv es nws qaug qaug cawv los ze ze rau ntawm nkawd, ua rau thaum uas ib tsam nws kuj yog tau pib yuav hais lus rau nkawd ntawd, phab ej nws kuj yog tau siv hwj huaj ua rau kom ib tsam nws hais lus es kom nws lub suab txawv txawv. Nees ej nws thiaj li tau nug mus rau phab ej hais tias yog leej twg los? Phab ej nws kuj yog tau teb dag qhia rau nees ej hais tias tsuas yog hais tias yog ib tug dab tub txib uas nws qaug cawv li ntawd xwb. Ua rau tib pliag ntawd xwb ib tsam nws kuj yog tau pom tus npau npaim npau suav. Ib tsam nws thiaj li tau hais tawm los hais tias tus ntawd nws yog tus npau npaim npau suav kev hlub tsis yog los? Nees ej nws thiaj li tau hnov es nws thiaj li tau xoom xais, nws thiaj li tau nug hais tias tus npau npaim npau suav nws twb tau raug tshuav tshem tas lawm es nws ho tseem yuav tshwm sim muaj tau li cas, thiab nws haj tseem tshwm nyob rau ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawm no tau li cas? Ib tsam nws kuj yog tau rov qab hais dua hais tias ib tsam nws kuj yog tau pom dua lawm uas lawv sau txog ntawm tus npau npaim npau suav ntawm no cia rau ntawm ib phau ntawv hais tias tus npau npaim npau suav nws yog ib yam uas nws muaj txoj sia uas nws qub qub es nyob rau txheej thaum ub es nws tuag rov yug tshwm sim dua vim yog hais tias kev hlub. Es tsuas yog hais tias tsuas muaj no xwb ces phab ej nws kuj yog tau siv txuj ci ua kom ib tsam nws hais tsis txhob tau lus vim yog hais tias phab ej nws ntshai hais tias tsam ces nees ej nws ho paub hais tias phab ej nws nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no thiab. Phab ej nws thiaj li tau hais rau ib tsam hais tias kom ib tsam nws kav tsij mus, ua rau thaum uas ib tsam nws kuj yog tau mus lawm, nees ej nws thiaj li tau hais hais tias ua li cas nws twb tseem hais tsis tau tag nws lo lus uas nws hais hais tias tsuas yog hais tias tsuas muaj no xwb cas nws txawm sim mus lawm. Ua rau phab ej nws thiaj li tau hais ntxiv rau ib tsam nws lo lus uas nws hais tsis tag ntawd rau nees ej nws mloog hais tias tsuas yog hais tias muaj tus npau npaim npau suav xwb es nws thiaj li ntsia pom tawm txoj kev hlub uas nws tsis muaj nuj nqis, uas thaum uas nws puas nrug tas lawm nws thiaj li tau dhau mus ua tus npau npaim npau suav. Es txawm yog hais tias yuav raug tshuav tshem tag nrho li lawm los thaum kawg kuj tseem tshwm sim tau los ntawm txoj kev hlub uas tsis muaj siab tiag. Tus dej uas tsis nco qab tsuas yog hais tias muaj tus tib neeg uas tsis tau txais txoj kev hlub tseeb tiag xwb, es muab txhua yam txhua tsav yav tag los tso pov tseg kom tas thiaj li tshwm sim tau tus npau npaim npau suav. Yog li ntawd thiaj li tau pom tus npau npaim npau suav nws nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no nws tsis yog ib yam uas txawv kiag li. Ces nws kuj yog cov lus ntawm no phab ej nws tsuas yog hais tias lam hais dag nees ej nws xwb. Nees ej nws thiaj li tau hais rau phab ej hais tias tiag tiag lawm thaum uas nyob rau ntawm lub tsev uas nws me me es yuav sib ncaim ntawd muaj tus npau npaim npau suav nws tshwm sim tawm es nkag mus rau hauv zaj npau suav los twb vim yog hais tias phab ej nws tsis muaj siab rau nees ej. Yog li ntawd puag thaum lub hauv paus nyuam qhuav pib mus txog ncua thaum xaus phab ej nws yeej tsis tau hlub nees ej nws dua ib qho me me kiag li no. Ces kuj yog thaum uas phab ej nws kuj yog tau hnov nees ej nws hais li ntawd rau phab ej lawm xwb, phab ej nws thiaj li tau rov qab hais rau nees ej hais tias kom nees ej nws kav tsij muab txhua yam txhua tsav yav tag los tso pov tseg kom tag, es hnub no nees ej nws yeej yuav tsum hla dhau ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawm no tau xwb no. Phab ej nws thiaj li tau tuav nees ej nws sab tes es nkawd ob leeg maj mam rhe ruam mus rau ntawm tus dej uas tsis nco qab, thiab phab ej nws kuj yog tau hais twj ywm nyob rau phab ej nws tus kheej hais tias phab ej nws yeej paub zoo lawm hais tias nees ej nws yeej hnov qab tsis tau phab ej nws kiag li. Yog li ntawd yog hais tias nees ej nws yuav hla tus dej li no xwb nws yeej hla tsis dhau. Yog li ntawd phab ej nws yeej yuav tsum tau qhib lub ncauj dej es xa kiag nees ej nws mus rau hauv ntiaj teb xwb. Es tsuas yog hais tias muaj txoj hau kev no lawm xwb uas kuj yog nees ej nws txoj kev nco qab kuj yog tseem nyob. Es qhov no thiaj li yog ib qho teeb meem uas phab ej nws tsis tau yam muaj rab peev xwm ntsib nees ej tau hais tias yog phab ej nws no, tsam ho yuav ua rau nees ej nws ho yuav rov qab mob dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd phab ej nws tsuas yog hais tias ua tau qhov uas ua cov paj dej es kom nees ej nws hnov tus ntxhiab, es phab ej nws cia siab hais tias qhov ntawd ntawd nws yuav yog ib qho uas kev nco qab ntawm Nees Ej uas nws zoo tshaj plaws ua ntej thaum uas nkawd yuav sib ncaim mus tag ib sim neej. Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci mus qhib lub ncauj dej, tiam sis mas thaum lub sij hawm uas Phaj Ej nws kuj yog tseem tab tom siv txuj ci mus qhib lub ncauj dej ntawd xwb, kuj yog tau raug tus dab uas saib xyuas dab teb nws kuj yog tau tuaj tawm tsam nkawd ua ntej lawm, uas yog tus dab uas nws saib xyuas dab teb nws tsis paub hais tias Phaj Ej nws yog tib tseem. Tus yawg dab ntawd nws thiaj li tau hais kom Phaj Ej nws kav tsij tso Nees Ej mus rau tus yawg dab ntawd no, ua rau Phaj Ej nws kuj yog tsis nkag siab li thiab hais tias ua li cas tus yawg uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws ho xav tau Nees Ej nws mus ua dab tsi. Phaj Ej nws thiaj li tau ua ib co txuj ci thaiv Nees Ej. Tag ntawd lawm Phaj Ej thiab tus yawg dab nkawd ob leeg thiaj li tau los sib tawm tsam, ho kuj yog ho rov qab txiav kiag mus rau ib phab. Vim Muaj nws kuj yog tau raws nrhiav Nees Ej nws yam uas ntev kawg nkaus li lawm, tiam sis mas kuj yog Vim Muaj nws nrhiav tsis pom Nees Ej nws kiag li. Vim Muaj nws thiaj li tau taug kev los mus txog rau ntawm ib tug dej hiav txwv, ua rau Auv Xwes nws thiaj li tau nrhiav Vim Muaj nws pom lawm thiab. Vim yog hais tias Auv Xwes nws nrhiav raws ntawm daim nplai kauj klij uas nws yog Vim Muaj nws daim ntawd, ua rau Auv Xwes thiab Vim Muaj nkawd ob leeg thiaj li tau sib ntaus sib tua. Tiam sis mas Vim Muaj nws kuj yog tau phas nyaj nyas es nws yuav khiav xwb, ua rau Auv Xwes nws kuj yog tseem raws qab Vim Muaj lawm thiab, ho kuj yog ho rov qab tig mus rau tom Phaj Ej lawm. Phaj Ej nws kuj yog tseem nrog tus yawg dab ntawd nws sib ntaus, ua rau Nees Ej nws kuj yog tau ntshai hais tias tsam ces ib tsam uas nws yog Phaj Ej es Nees Ej nws tsis paub hais tias yog Phaj Ej ntawd, nws ntsib kev phom sij no Nees Ej nws thiaj li tau hais kom nkawd kav tsij tsum es kom tsis txhob sib ntaus lawm no. Phaj Ej nws thiaj li tau nug mus rau tus yawg dab ntawd hais tias yog vim li cas tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws ho xav tau Nees Ej nws coj mus ua dab tsi. Tus yawg dab ntawd nws kuj yog tau teb rau Phaj Ej hais tias Phaj Ej nws yog leej twg cas nws ho muaj rab peev xwm mus nug tus yawg dab ntawd no. Nees Ej nws thiaj li tau hais rau Phaj Ej hais tias Nees Ej nws twb nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no twb yuav luag tau 900 txhiab xyoo es twb tsis tau muaj leej twg uas yuav tuaj ntes Nees Ej. Yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no yeej yuav tsum muaj ib tug uas nyob rau tom hauv ntej xwb no. Ua rau lub sij hawm ntawd thiab Phaj Ej nws kuj yog tau pom tus kab mloog suab, nws kuj yog tseem tab tom ya los ze ze nyob rau ntawm tus yawg dab ntawd. Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci tua tus kab mloog suab ntawd pov tseg, ua rau Phaj Ej nws thiaj li tau paub lawm hais tias tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws kuj yog tau nrog neeg qaum ntuj sib tuav tswv yim ua ke, thiab Phaj Ej nws kuj yog tau pom cov txuj ci rov thim los ntawm tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd thiab. Ua rau Phaj Ej nws thiaj li nkag siab lawm hais tias yog vim li cas tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws thiaj li xav tau Nees Ej. Ces kuj yog ua rau tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws cov txuj ci kuj yog rov qab thim mus tsim txom nws tus kheej, nws thiaj li yuav mus ua phem rau Nees Ej no. Tiam sis mas Phaj Ej nws kuj yog tau siv kiag txuj ci ntis kiag Nees Ej, thiab Phaj Ej nws thiaj li tau ntaus thawb mus ua rau tus dab nws kuj yog tau vau kiag mus rau hauv av, thiab Phaj Ej nws kuj yog tau yees siv kiag nws lub cev uas tiag tiag tawm los. Nees Ej nws thiaj li tau nug hais tias Ib Tsaj, koj puas ua li cas? Phaj Ej nws kuj yog tau teb rau Nees Ej hais tias kuv tsis ua li cas, koj tsis txhob txhawj. Hais li ntawd tag nrho lawm xwb, Phaj Ej nws thiaj li tau siv hu huaj mus npog Nees Ej nws lub qhov ntsej kom nws tsis txhob hnov lus. Phaj Ej nws thiaj li tau nrog tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws sib tham, ua rau thaum uas tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws kuj yog tau paub Phaj Ej nws tus kheej lawm xwb, nws kuj yog tau ntshai Phaj Ej nws kawg nkaus li. Phaj Ej nws thiaj li tau cem mus rau tus dab ntawd hais tias Pom Xeeb yog ib tug thawj coj dab uas saib xyuas tus dej uas tsis nco qab, es ua li cas ho yuav mus nyiag siv tej yam txuj ci uas txwv ua tua tib neeg es siv lawv cov ntsuj plig uas zoo li no. Es yog li ntawd hnub no Phaj Ej nws yuav coj tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no nws coj mus rau txim kom tau xwb xwb li. Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci ua ib txoj hlua khi tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws ob sab tes, thiab thaum lub sij hawm ntawd Phaj Ej nws thiaj li tau pom ntawm tus dab ntawd nws sab npab kuj yog tau muaj cov cim kub xya ceg kuj yog tau tshwm ntawm tus dab ntawd nws sab npab. Phaj Ej nws thiaj li tau nug mus rau tus dab ntawd hais tias nws tau cov cim ntawm no tau los li cas, vim yog hais tias cov cim ceg hnub qub xya ceg ntawm no nws yog Vam Vim tij Tswv nws cov cuab yeej tshwj xeeb. Yog li ntawd tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no nws yeej tsis tau nrog Vam Vim tij Tswv nws sib nruj zog kiag li, es ho yuav muaj tau li cas no? Ua rau tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws thiaj li tau tham rau Phaj Ej nws mloog hais tias puag thaum uas ua rov rog qaum ntuj thiab dab ntawd, tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no nws kuj yog tau raug Vam Vim tij Tswv nws ua phem rau. Tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws thiaj li tau nug mus rau Phaj Ej hais tias Phaj Ej nws tsis paub txog tej teeb meem ntawm no li los cas. Thaum lub sij hawm uas ua rov rog ntawd, lawv pawg neeg dab uas nws loj tshaj plaws kuj yog tau hu lawv pawg neeg dab ntawm no mus nrog lawv ua tib pab. Tiam sis mas thaum kawg lawm tus thawj coj dab uas nws loj tshaj plaws ntawd nws kuj yog tau tuag ua ntej lawm, es thiaj li tau ua rau tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no nws kuj yog tau raug Vam Vim nws ntes tau hais tias tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawm no nws kuj yog tau koom tes nrog lawv pawg neeg dab uas nws loj tshaj plaws ntawd, ua rau qhov rov rog ntawd nws twb nrov ncha mus ti nkaus rau saum qaum ntuj. Es txiv huab tais nws twb tshaj tawm tsab meej lawm hais tias tus thawj coj dab uas nws loj tshaj plaws nws siv lub sij hawm thaum uas Thib Taj tij Tswv lawv peb leeg nrog rau Cij Tus lawv sawv daws tsis nco qab ceev faj es dag kom coj pab pawg tub rog uas nws loj tshaj plaws coj mus nkag rau lawv pawg neeg dab lawv rooj ntxiab. Phaj Ej nws kuj yog tau rov qab nug tus dab ntawd dua hais tias yog hais tias txhua yam nws mus raws li tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws tham ntawd, peb tus tij Tswv ntawd nws kuj yog tau tua tus thawj coj dab uas loj tshaj plaws ntawd lawm, ces cov neeg dab lawv yeej yuav tsum tawg ua sab ua sua, tsis muaj tus thawj los kav, es yog li ntawd yog vim li cas peb tus tij teb ces lawv ho tseem tuag ntawm rov rog lawm thiab. Tus dab saib xyuas dab teb ntawd nws kuj yog tau teb rau Phaj Ej hais tias nws los kuj tsis paub li thiab, txij li thaum uas ua rov rog es lawv swb ntawd lawm ces lawv kuj yog tau raug cov tub rog qaum ntuj muab lawv ntes coj mus kaw rau saum lub nkuaj qaum ntuj. Tiam sis mas txij li thaum uas rov rog nws tsis muaj lawm, txiv huab tais nws thiaj li pom tau hais tias tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no nws tsuas yog hais tias ua txhaum thawj thawj zaug xwb thiab kuj yog kev txhaum tsis tshua loj pes tsawg. Txiv huab tais qaum ntuj nws thiaj li tau rau txim rau tus dab uas saib xyuas dab teb ntawm no tsuas yog hais tias thim tus dab ntawm no nws cov txuj ci uas ntau txhiab xyoo coj mus zais cia, es thiaj li tau coj tus dab tuaj ua tus uas kav tus dej uas tsis nco qab ntawm no. Ces kuj yog ua rau Phaj Ej nws kuj yog tau hnov li ntawd tag lawm, Phaj Ej nws thiaj li tau xav twj ywm nyob rau Phaj Ej nws tus kheej hais tias ua li cas qhov teeb meem ntawm no nws yuav txawv ua luaj li. Qhov teeb meem uas tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd nws tau tham rau Phaj Ej nws mloog, txawv qhov teeb meem uas lawv sau cia rau ntawm phau ntawv uas nyob rau saum qaum ntuj uas yog nws txawv yam uas ntau tshaj plaws li. Phaj Ej nws thiaj li tau xoom xaiv hais tias tej zaum xyoo ntawd thaum uas cov neeg qaum ntuj lawv kuj yog tau muaj cov neeg uas nws raug mob thiab tuag yam uas coob tshaj plaws ntawd, yeej yuav tsum yog muaj dab tsi zais cia nyob rau hauv es tsis muaj leej twg paub xwb xwb li. Phaj Ej nws thiaj li tau hais rau tus dab ntawd hais tias cia Phaj Ej nws mam li los saib xyuas tus dab ntawd tom qab, es Phaj Ej nws tig rov qab mus ntsia Nees Ej. Tiam sis mas nws kuj yog pom tau hais tias Nees Ej nws kuj yog tau ploj lawm, uas yog Nees Ej nws kuj yog tau tuav lub paj teeb es taug kev mus rau ntawm tus dej uas tsis nco qab, yam uas mob Nees Ej nws tus kheej tshaj plaws es maj mam rhais ruam mus lawm xwb. Ua rau Phaj Ej nws thiaj li tau ya tuaj pom Nees Ej thiab Phaj Ej nws thiaj li tau mus tuav kiag Nees Ej. Tiam sis mas Nees Ej nws kuj yog tau hais rau Phaj Ej hais tias, Ib Tsaj, koj kav tsij tso koj sab tes, nws tsuas yog hais tias xav tuaj tua kuv pov tseg xwb. Yog hais tias koj tseem nyob nrog kuv thiab koj yuav ntsib kev phom sij, es yog li ntawd kuv tsuas yog hais tias ua tau tib qho uas maj mam taug kev mus es tos kom txog thaum lub sij hawm yav 3 teev, es tos kom kuv yaj ua hluav nyob rau ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawm no es kom koj tsis txhob ntsib kev phom sij lawm xwb. Phaj Ej nws kuj yog tau hais teb rau Nees Ej hais tias kom Nees Ej nws tsis txhob maj, vim yog hais tias Phaj Ej nws muaj hau kev uas yuav xa Nees Ej nws nqis mus rau hauv ntiaj teb yam uas tsis ntsib kev phom sij kiag li. Phaj Ej nws thiaj li tau rov qab nug ntxiv rau Nees Ej hais tias los yog hais tias Nees Ej nws xum cia nws lub cev muab faus cia rau ntawm thaj chaw ntawm no zoo tshaj qhov uas yuav nqis mus rau hauv ntiaj teb los tsis yog no. Nees Ej nws kuj yog tau teb rau Phaj Ej hais tias yog lawm, yog hais tias tseem tso tsis tau txhua yam txhua tsav pov tseg ces tsuas yog hais tias tuag lawm xwb. Yog li ntawd txawm yog hais tias lub cev nws yuav nyob rau qhov twg los nws yeej tsis tseem ceeb kiag li. Hais li ntawd tag lawm Nees Ej nws thiaj li tau rov qab pib taug kev mus, es Nees Ej nws thiaj li tau hais twj ywm cem nws tus kheej nyob rau hauv nws nruab siab hais tias tsis tau hauj lwm kiag li, nws tsis yog hais tias coj koj lub siab mus ib sab xwb los yog hais tias txawm koj tus kheej yuav raug hlawv ua hluav es koj yeej hnov qab tsis tau nws kiag li los, es yog vim li cas koj ho hnov qab tsis tau nws kiag li? Ces kuj yog Nees Ej nws kuj yog tau taug kev mus yam uas Nees Ej nws ua tsis tau qhov mob kiag li lawm, Nees Ej nws thiaj li yuav luag vau. Phaj Ej nws thiaj li tau dhia kiag tam sim ntawd mus tua Nees Ej, es Phaj Ej nws hais rau Nees Ej hais tias Nees Ej nws yeej ua tsis tau qhov mob kiag li lawm no. Nees Ej nws thiaj li tau hais teb qhia rau Phaj Ej hais tias txoj kev mob txhua yam txhua tsav uas nyob rau hauv lub qab ntuj no Nees Ej nws twb ua los tag li lawm. Rho siab tawm los yog hais tias raug xob hlawv, txoj kev mob uas tau raug hlais nyob rau ntawm tus choj ua siab tsis ncaj, kev txom nyem siab nrws uas nws raug hlawv nyob rau hauv dab teb, nws twb tsis npaum li qhov uas Nees Ej nws tag kev cia siab thiab Nees Ej nws yuav hnov qab kom tau Phaj Ej es nws yuav tsis tig rov qab kiag li lawm no. Ua rau Phaj Ej nws thiaj li paub lawm hais tias Nees Ej nws xav tau dab tsi. Phaj Ej nws thiaj li nug mus rau Nees Ej dua hais tias Nees Ej nws xav kom hnov qab Phaj Ej nws tiag tiag los tsis yog no. Nees Ej nws kuj yog tau teb rau Phaj Ej hais tias yog, vim yog hais tias Nees Ej nws mob rau Phaj Ej nws los ntev heev li lawm, es Nees Ej nws xav thov kom hla dhau ntawm txoj kev mob uas Nees Ej nws mob rau Phaj Ej ntawd. Nees Ej nws hais li ntawd tag kiag lawm xwb, Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci ua rau kom Nees Ej nws hnov qab. Phaj Ej nws thiaj li tau khawm Nees Ej nws pw rau ntawm Phaj Ej nws ib sab xub ntiag. Phaj Ej nws thiaj li tau hais twj ywm rau Nees Ej yam uas Nees Ej nws tsis hnov hais tias txoj kev thov uas thawj thawj zaug tej zaum kuv yuav ua tsis tau rau koj, yog li ntawd zaum no kuv yuav ua kom tau rau koj, ua txhawm rau qhov uas koj xav tau tshaj plaws. Ces EP 18 nws kuj yog tau los tag rau qhov no.